Apa iya? Wiwi. Nyuwun sewu, Bulek. Maksud Yanti, apa Bulek udah yakin? Lah ya pasti udah yakin toh, Nduk. Nduk. Tadi pagi Bulek itu denger jelas banget Pak Yusuf telepon wanita pasar itu. Lah sekarang Bulek minta tolong, tolong, Nduk, cari tahu tentang kebenaran berita. Mat, amarah nggak akan nyelesain masalah. Amarah hanya milik orang-orang yang kering hatinya. Jauh dari Allah. Gua udah tahu permasalahan si Jenggot. Dan seluruh permasalahan orang-orang yang lu pengaruhin termasuk Sari. Tapi nggak berhasil kan? Lu merasa menang sekarang? Jangan gede kepala dulu lu. Ini bukan masalah menang atau kalah, Mat. Dan kita tidak tengah sabung ayam. Gue cuma ngejalanin kewajiban dari Allah. Selebihnya terserah, bukan urusan gue. Sosok ngajarin gua. Ngomong udah kayak ustadz lu. Ngantri baru setahun, gua udah ngerti apa yang lo omongin. Benar, gua nyantri baru 1 tahun. Tapi asal lu tahu, Allah lebih tahu apa yang lu butuhin ketimbang apa yang lu pengen. Satu hal lu pikirin, Tante. Nama lu Rohmat. Pengasih artinya bagus. Lu baru dapat pengasihnya Allah, kasihannya Allah. Barusan lu selamat. Itu kalau lu sadarin dan lu pikirin. Habibah. Yeay. Ayo ke musola. Iya, Bu. Lamun. Habibah. Ya, Bu. Kalau menurut saya sih mendingan kamu ngomong deh sama Bang Faang langsung. Gak perlu, Bu Ani. Biarin aja. Biarin aja gimana? Daripada kamu terus kayak begini. Saya yang salah kok, Bu Ani. Saya yang terlalu berharap. Udah yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben senyum. Kamu nangis salah, senyum salah. Saya harus gimana, Jat? Saya bilang tumben, bukan bilang salah. Ada apa sih? Jat, saya ada kabar gembira. Acan sudah nggak ada. Innalillahi. Meninggal? Bukan, Jat. Acan lagi pulang kampung, nengok ibunya. Itu tandanya saingan saya sudah nggak ada lagi. Ismet ada? Berarti kamu belum kabar gembira, toh. Kalau kiosnya Isma tutup, kamu boleh gembira. Jat, Jat, Jat. Jangan pergi dong. Saya mau nangis. Nangisnya setelah saya sholat ya. Ya Allah, Bule. Bule kenapa toh? Bule ndak punya penyakit kan? Pak Yusuf, Nduk. Oh, Pak Yusuf punya penyakit, Bule. Pak Yusuf sudah menjatuhkan pilihan hatinya sama wanita pasar itu, Nduk. Atine bule ambyar, remuk, redam. Apa iya? Wiwi, Nyun sewu, Bule. Maksud Yanti, apa Bule udah yakin? Lah ya pasti udah yakin toh, Nduk. Nduk. Tadi pagi bule itu denger jelas banget Pak Yusuf telepon wanita pasar itu. Lah sekarang bule minta tolong, tolong Nduk cari tahu tentang kebenaran berita itu, tolong Nduk. Coba cari lagi kabar yang lebih detail, lebih rinci, Nduk. Tolongin bule, Nduk. Nyun sewu, Bule. Tapi yang namanya ikut campur urusan orang lain, itu ndak baik, Bule. Jadi kamu ndak mau bantuin bulemu sendiri? Apa kamu lupa sama orang yang ada di depanmu ini? Aku bulekmu, Nduk. Aku adine bapakmu. Aku orang yang dikasih mandat amanah buat jagain kamu. Tapi apa balasan yang bulek terima? Waktu bulek ada masalah, kamu ndak mau bantuin. Loh, bukannya ndak mau bantu, Bule. Tapi yo, gimana Yanti bisa nyari tahu? Wong Pak Yusuf juga belum pulang dari Bandung. Bu Ani juga belum pulang dari pasar. Jangan menyebut nama wanita pasar itu di rumah ini. Tidak boleh ada yang mengucapkan nama Bu Ani, Bu Ani, Bu Ani, Bu Ani, dan Bu Ani di rumah ini. Ya wis, Bule. Yanti tak jemurin dhisik. Trikis. Sabar ya. Ya lah, apaan sih, Tok? Bu Ani itu manggil saya, bukan manggil kamu, Is. Ismet. Gua Ismet yang dipanggil. Saya Toto yang dipanggil. Gua. Saya. Gua. Saya. Aduh, dipanggil aja pada rebutan. Jat. Lu nggak Kamu nggak dipanggil. Habis kamu pada rebutan. Bu Ani udah nungguin kasihan. Bareng-bareng aja kenapa sih? Ada apa, Bu Ani? Lama ya, dari situ ke sini aja. Ribet bener. Lihat Bang Faang nggak? Soalnya Habibah nyari ini. Maaf, Maaf, Bu Ani. Saya nggak lihat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mari Bu Ani, Bu Habibah. Tunggu bentar ya. Tunggu Pak Haji. Ya, siap. Itu yang ditunggu-tunggu. Udah kamu diem aja, biar saya ngomong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Faang, minta waktunya bentar boleh ya? Soalnya Habibah pengen ngobrol penting, tapi berdua aja. Oke lah kalau begitu, saya duluan ya. Iya Pak Haji. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak, kantor sama kampleng ke depannya. Depannya jangan kemana-mana ya. Iya. Ya, Pleng. Siap. Si Bu Ani. Iya. Tapi saya ngikut ya Bang, buat saksi. Iya.